telah tiba di kediaman dara baru dan kita menjemputnya dengan panduan daripada MC Gumai ini, dan kita akan menyambutnya dengan tradisi adat yang berupa penukaran celana batèe ranub dan juga payung kuning. Satu, tiga. Ruh seumangat rahmat meusaboh. Cahya bintang ubônya. Patrek silumpah kamoe meununggu. Meupreh troh teungku pajan keuh judoe teungoh meubawa. Di langèt bintang di bumoe padé, buleuen ateueh glé meulélé asa. Bukan that sayang ie mata dilée, meunyoe boh até jiôh di mata. Mamèh iteubai pasoe lam cawan, mamèh meuisan pasoe lam timah. Rombongan linto barô nyang ka troh keunoe bak teumpat kamoe dan tuan dèsan, kamoe sambot hai rakan deungon syair saleuem nyang mulia. Assalamualaikum warahmatullah. Jaroe dua blah ateueh geumala. Jaroe lam sitoe di ateueh ulèe. Meu'ah lôn lakèe bak kaum dumna. Jaroe lam sitoe di ateueh ubeun. Assalamualaikum lôn tegur sapa. Jaroe lôn sitoe bak sikureueng syarat ulôn kheun tanda mulia. Jaroe sikureueng lôn beulapan, meunan kotiupan ngon asoe kaya. Jaroe lôn lapan lôn beutujoh, ranup lam bungkôh lôn jok keu gata. Jaroe lôn lapan lôn beutujoh, ranup lam bungkôh ka jeuet umi neutuka. Jaroe lôn tujoh hana lôn beuet, tanda ka kamoe sambot rombongan linto barô dan tuan desa nyang ka troh keunoe neutuka. Akbar. Salatullah, salamullah. Dara barô neutulông neulangkah dua boh langkah. Alhamdulillah, linto barô dan juga dara barô, uroe nyoe merupakan uroe Kamis, tanggai 1 September 2021. Sebagaimana nibak uroe nyoe neubi rahmat oleh Allah dengan neupeutreun ujeuen. Ujeuen, alhamdulillah, linto barô nibak uroe nyang berbahagia nyoe, nan gata, nama gata adalah Munawir. Nan nyan keuh nyang ka neutetapkan lé dua droe ureueng syik gata keu gata, dan nan nyan keuh nyang ka meutuléh di dalam dua boh buku malaikat. Dara barô, alhamdulillah, nan gata nibak uroe nyang berbahagia nyoe, nan gata adalah Nurul Fizzah. Nan nyan keuh nyang ka neutetapkan lé dua droe ureueng syik gata keu gata, dan nan nyan keuh nyang ka meutuléh di dalam dua boh buku malaikat. Linto barô, nibak uroe nyang berbahagia nyoe, sebagaimana meutuléh dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Taala neupeumah salah saboh tanda kekuasaan Allah dengan cara Allah neuciptakan keu gata sidroe judoh dara barô, hana laén nyang neuciptakan melainkan dari tuleueng rusok gata, untuk neupeulengkap udép gata, untuk neupeusempurna keubahgiaan gata. Bahkan nyang beureukan tameudoa lé seumbahyang limong boh watèe, gata lôn paliet bak Allah, gata meulakèe, gata meugadèe, "Ya Allah, ya Tuhan lôn, bila seandainya dengan dosa dan tingkah laku lôn, ya Allah, lôn peuhambat akan jalan judoh lôn untuk lôn bina saboh keuluwarga menuju ke dalam syurga Droen, ya Allah, maka lôn lakèe amphon ateueh dosa nyoe, ya Allah, neupeumudah, ya Allah, neupeulancar, ya Allah." Hingga Allah peumudah neuh nibak uroe nyang berbahagia nyoe, banmandum doa gata ka neuijabah oleh Allah. Teubukti nyata takalon sidroe dara barô nyang begitu cantik jelita, nyang ka sah jeuet keu judoh gata. Beugata yakin Nyoe kheueh judoh nyang Allah ciptakan, nyang wajéb gata jaga, wajéb gata sayang, wajéb gata cinta, dan nyang wajéb gata bimbing di dalam bahtera saboh rumoh tangga untuk menuju syurganya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Dara barô, nibak uroe nyang berbahagia nyoe, ban bandum doa gata ka neuijabah oleh Allah, sebagaimana doa gata dalam sujud nyang akhé dalam sembahyang, bahkan gata meulakée, gata meugadée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhan lôn, bila seandainya deungon dosa dan tingkah laku lôn, ya Allah, lôn peuhambat akan judoh lôn, ya Allah, maka lôn lakée amphon ateueh dosa nyoe, ya Allah. Neupeumudah jalan judoh lôn, ya Allah. Bila seandainya mantong jiôh neuputôh, bila seandainya mantong sukar neupeunyata, bila seandainya mantong tersembunyi, neupeuleumah, ya Allah." Alhamdulillah, ban bandum doa gata nibak uroe nyoe ka neuijabah oleh Allah. Teubukti barô. Alhamdulillah. Selanjutnya, dara barô, salam dengan mak tuan dan akan didampingi oleh linto barô. Betul, salam dengan mak tuan. Alhamdulillah. Ada cium bak pipi kanan dan pipi kiri mak tuan. Alhamdulillah. Selanjutnya, salam dengan ayah tuan. Alhamdulillah. Selanjutnya, Teungku Linto salam dengan ibunda tercinta dan ayahanda tercinta. Dan selanjutnya, linto barô salam dengan mak tuan dan ayah tuan. Betul, linto barô salam dengan mak tuan dan juga ayah tuan. Salam dengan mak tuan. Alhamdulillah. Selanjutnya, dengan ayah tuan. Selanjutnya, dara barô salam dengan ibunda tercinta. Alhamdulillah. Oh, ya. Dan selanjutnya, tuan desa, itulông beudôh, tasalam dengan tuan desa. Itulông beujalan teumé itu. Dara barô, itulông mendampingi linto barô. Ibunda tercinta dari dara barô, itulông salam dengan mak tuan. Sama-sama. Itulông salam dengan tuan desa dan juga ayahanda linto barô. Salam dengan tuan desa. Alhamdulillah, kita telah selesai melakukan prosesi saling takzim linto barô dengan dara barô. Untuk selanjutnya, sama-sama dara barô.